Kopi, eh. Eh, lamo bana, Gaek. Apo tu, ang ciek lai? Lamo na, Gaek, tu mah. Tolong jo lah, ang kacau, yo. Den ndak ado mangacau tadi, yo. Soal den ndak tukang kacau doh. Yo, makasih, Gaek. Ah, mode-mode ko ari dang ko, eh. Ya. Manga awak lamak dang ko. Ngopi. Iyo, mangopi kan lah jaleh ngopi ko. Ya, tu. Ado carito je. Ah, tu. Iyo lamak dang. Ado pertanyaan den ko, teko-teki ko. Awan ko jantan atau batino dang ko? Ma lo awan pakai jenis kelamin dek Uda. Tia-tia jo Uda nampak. Ado lah, Miang. Ma lo nak ka ado dang pulo. Ah, bukti dek Uda. Tia-tia jo Uda nampak. Ah, cubo dong, Endang, yo. Ah. Lai dong mandonga urang manyabuik istilah ko, awan manganduang ujan. Lai. Ha. Kalau nan manganduang, ado ang biaso. Batino. Wah, salah den dang deh. Salah indak, man masuak teka-teki wan deh. Balun ndak masuak dang deh. Awan manganduang ujan, berarti awan tu manganduang. Ah, itu buktinyo awan tu batino. Kalau ndak batino, ndak mungkin nyo manganduang dang deh. Jadi, kalau ujan tu lah turun, berarti awan tu lah baranak dah. Iyo, dang. Bang, bisa jadi baranak. Bisa jadi takajuik, eh. Dia takajuik di patuih, dang. Jadi, antah ka baranak ke, antah tu bukti pacah ketuban, nah. Segak, ya, tu tando dang deh batino, eh. Ndak lawak deh, Miang. Ndak lawak pi golang. Jadi ndak ambek lawak ke lah. Sangkuang sulih deh enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, duduak, Wan. Alhamdulillah, syukran. Dari ma, Wan, ah? Sebelumnya, ana perkenalkan nama ana. Ismi Khalid. Ismi Khalid. Eh, Khalid, Khalid. Wa antum? Ahlan. Sahlan. Ahlan sahlan. Hei. Masya Allah. Ahlan wa sahlan. Dari ma Wan, Wan? Ah, ana lai min Indonesia. Tapi ana lama di Arab. Lahir di Riyadh, besar di Kairo, Mesir, dan sering menjelajah. Dan ana sering menjelajah ke Yordania beserta seantero Arabia. Jauah ya. Naam. Di ma aja dah? Ah, jadi ana maksud kedatangan ana ke sini, ana ingin menyampaikan sebuah kabar baik untuk antum. Apo kaba, teman? Apo kaba, Wan? Alhamdulillah, kaba ana khair, ana bil khair wal afiat. Bukan kaba Wan nan ambo tanyoan. Kaba apo nan ka Wan sampaian? Ah, lai ngarati Wan bahaso Minang tu? Subhanallah, walaupun ana lama di Arab dan besar di Mesir, tapi insya Allah ana paham betul dengan adat istiadat Minangkabau karena ana asli orang Minangkabau. Jadi, ke mana pun ana pergi, ana selalu memegang falsafah-falsafah dan kebudayaan serta adat istiadat Minangkabau. Makanya, nama ana itu adalah Khalid Al-Minangkabawi. Jadi, ana selalu menyandang nama Minangkabau ke mana pun ana pergi. Jadi, kita tak boleh melupakan asal usul kita meskipun kita berada nun jauh di ujung dunia sana. Tapi, permasalahannya ada di lidah ana. Ketika ana berkata atau berucap bahasa Minang, lidah ana masih patah-patah. Oh. Patah-patah, eh. Patah-patah. Mantap tu, Wan. Kalau jo lagu anak-anak Indonesia, lebih tu, Wan, tu. Alhamdulillah, obe bana dek ana. Oh, obe. Lucu, Wan, tu, Wan. Lah, lah. Ana jangan diketawakan, tapi ana serius. Apakah antum ingin mendengarkan ana berlagu atau menyanyikan lagu anak-anak Indonesia? Mantap. Mantap, mantap. Istimewa tidak? Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya. Merah, kuning, kelabu, hijau muda dan biru. meletus balon hijau. Aduh. Hatiku amat kacau, balon ku tinggal ampat, ku pegang erat-erat. Balon ku tinggal ampat, ku pegang erat-erat. Lihat kebunku, penuh dengan bunga, ada yang putih, ada juga yang merah. Setiap hari ku siram semua, mawar melati, semuanya indah. Ya, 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 ho, ya. Ya. Salam. Ulah dak tu? Ulahnya. Iyo, mantap lagu banyak ya. Tapi ana sedikit sedih karena antum. Antum cemooh. Antum galakkan ana. Ambo dak ado mah cemooh. Bahaya antum. Ah, ya, Wan. Kaba tadi lah ado Wan sampai deh. Tunggu sebentar. Itu ada mobil lewat. Ana tak bisa dengar kalau seandainya ada suara ribut-ribut. Hei. Oh, ulah, tanyo nah. Mukasuik tadi, eh. Apa? Kaba tadi lah ado Wan sampai ka ambo leh. Mukasuik tahu Wan tadi apo? Ya, mukasuik. Oh, malas. Ya, maaf, maaf. Kabar yang akan ana sampaikan kepada antum adalah kabar yang sangat baik. Kabar khair. Jadi, kabar ini tidak ada dalam surat kabar. Ana ingin mencari orang yang bisa mencarikan ana daun yang disebut dengan daun silado-lado rimbo, atau bahasa Latinnya adalah daun labore mikasolosibo. Tak perlu tertawa, tak perlu tertawa. Ana sedang serius. Jadi, barang siapa yang bisa mencarikan atau membawakan itu kepada ana, ana akan kasih hadiah, terserah ente ndak percaya. Apa hadiahnyo, Tuan? Susahlah ana berbicara kepada antum, karena tanggapan antum itu penuh dengan cemooh-cemooh. Tapi ya, apa boleh buat? Siapa tahu antum tertarik dengan tawaran ana. Aduh. Ana bakal bacakan. Tapi ana tidak mau melihat kepada antum. Karena kalau ana melihat kepada antum, hati ana jadi perih. Perih. Ana akan tukar bahasa ana dulu karena ini sedikit bersifat formal. Hadiahnya ada dua, tapi pilih salah satu. Yang pertama, satu unit HP dengan fitur sebagai berikut. Layar timbal balik depan belakang, kamera depan belakang kiri dan kanan, dilengkapi dengan lampu pendeteksi emosi. Ketika nelpon, menerima telepon, lampu akan menyala otomatis. Jika lampu berwarna merah, pertanda orang yang menelpon atau menerima telepon tidak suka kepada Anda. Jika lampu berwarna biru, berarti dia sedih. Jika lampu berwarna kuning, berarti dia cemburu. Jika lampu berwarna pink, artinya dia sedang jatuh cinta. Kalau dia perempuan, kalau seandainya dia laki-laki, kemudian lampunya berwarna pink, itu tandanya dia homo. Nah, itu dia. Jika lampu berwarna abu-abu, itu tandanya dia sedang berbohong. Begitu. Itu, ya. Berikutnya, HP itu anti pecah, anti gores, anti acur, anti karimuak, walaupun digilas dengan puso atau dengan masin giliang. Tersedia dengan berbagai merek. Yang pertama, apo ang calian? Eh, salah, maksudnya Oppo smartphone. Sudah tu, Nokia. Itu yang batino. Kalau nan jantan, Nokia. Samsung. Samsung apa nyanyi? Siko HP. Sudah tu suami, istri nan dak ado. Lah, lah, lah. Khusus. Khusus tu nan dalam perut. Sudah tu Motorola. Nah, memorinyo 2 juta MB. Bayangkan sajo kalau seandainyo 2 juta MB, 2 juta MB itu diisi aia, itu alah mampu menggenangi seluruh kampung. Itu baru HP. Ado motor hadiahnyo. Cimeeh, ambo pai leh. Eh, Wan. Serius kah? Motor, Wan? Serius? Motor, Wan? Nah. Motor. Apo mereknyo, Wan? Baik, ana akan bacakan. Ana akan sampaikan. Hadiah yang kedua, motor, tapi dipilih salah satu. Kalau antum suka HP, ambil HP. Kalau antum suka motor, ambil motor. Ana tak mau melihat kepada antum karena takut kana cemeah. Hadiah kedua, satu unit motor unik dengan merek Yamaha. Bukan Yamaha. Yamaha ini asli keluaran Arab. Motor ini bisa berjalan tanpa kaki, pakai stabil anti rebah seperti mobil, hingga tak perlu standar. Dan motor ini hanya bisa dijalankan oleh pemiliknya karena pakai password. Nah, bisa jumping dengan jarak, jumping, jumping dengan jarak 20 meter. Jumping. Oh, iya. Jumping. Dan juga bisa standing selama dalam perjalanan. Kecepatannya 20 kali lipat dibandingkan dengan motor sport. Motor sport. Nah, Yamaha bahan bakar irit tak mubazir. Bisa diisi dengan minyak tanah, minyak tanah, ataupun minyak goreng. Bisa minyak tanah? Nah. Eh, padik, eh. Nah, 1 liter, 1 liter bisa mencapai perjalanan 100 kilometer. Jauh, jauh. Padang lah, ke Padang. Nah, Yamaha is the king of the street. Yamaha semakin ajib, semakin ajaib, waraib. Jadi, antum mau pilih yang mana? Motor lah, motor. Ambo pilih motor sajo. Motor, ya? Lah, lah, tak bisa. Tak bisa. Karena ini hanya berlaku untuk satu orang saja. Ah, tenanglah, Uda. Bisuak kalau dapek motor tu, ambo bayar untuk bausaho, bagi dua hasil. Ang ni tahu ang dah, Uda? Eh, tahu. Nyak, pek tu. Kalau antum tahu, tahu tak? Eh. Kalau antum tahu, dia tahu, jadi anang pusing. Siapa yang mau pergi? Iyalah. Oh, sip, antum, ya. Antum. Oh, sip, mo, ya. Ah, sip, sip, ah. Tenang, ya. Tayyib, tayyib. Khalas. Lah, kalau antum ingin pergi, antum pergi sendiri. Tak boleh bawa teman, apalagi harem, apalagi wanita. Ingat, لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما شيطان. Tidak boleh berdua-duaan dengan lawan jenis yang bukan mahram karena orang ketiganya adalah syaitan. Banyak kan boleh tuan, ah? Saya cuma nunjuk, ana cuma nunjuk, bukan bermaksud ana bilang antum itu syaitan. Nah, bagaimana? Apakah antum setuju? Setuju. Khalas, balonku ada lima, rupa-rupa warna, merah, kuning, kelabu, hijau muda dan biru. Meletus balon hijau, hatiku amat kacau. Balonku tinggal ampat, aku pegang erat-erat. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih, ada pula yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya indah. Ya, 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 ho. Syukran. Ana tunggu kabar dari antum. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah. Kok yo dapek dang daun dia beko. Kama ka antan? Oh iyo, Miang, lupo ambo. Ambo cari nyo lai di. Minta nomor HP. Itu kama deh? Nomor HP ya. Nah, capek ni. Beko. Nanya ojek ya. Ada apa? Tak ada apa. Semua beres-beres saja. Alhamdulillah, aman. Ambo nan lupo, Wan. Ambo ka minta nomor HP Wan. Oh, boleh, boleh. Save, ya. 0813666066 3. Buat ndak bisa simpan, Wan? Masa? Astagfirullahalazim. Yang ana suruh itu menyimpan nomor. Yang antum simpan ini adalah huruf. Mana mungkin huruf bisa disimpan dalam kolom nomor? Iyo, Wan. Iyo, Wan manyabuik pakai bahaso Arab. Batua lah, iyo. Baik. Biar ana simpankan di sini nomor ana. Simpan di tempat sejuk yang aman, jauhkan dari jangkauan anak-anak dan sinar matahari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, dapek nomornyo? Lah. Hah? Atu Liang tanyo ka inyo. Eh, bialah di telepon lu. Bara diangkek-angkek, eh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini siapa? Ambo Sahlan nan tadi. Siapa? Sahlan, Sahlan. Oh, Sahlan. Ada apa lagi, Sahlan? Nah, ambo ka batanyo. Tanya apa? Kalau daun tu bisa ambo dapek, kama ka ambo intaan? Astagfirullahalazim. Kenapa tak antum tanya saja langsung ketika kita bertemu tadi? Lupo ambo, Wan. Naudzubillah. Bahlul. Bahlul kabir. Baiklah. Kalau antum sudah dapat daun itu, hubungi saja nomor ini. Kalau HP ana mati atau ana sendiri yang mati, datang saja ke alamat ini. Di ma alamat, Wan? Jalan Batuang Gadang Balirik, sapanjang jalan nan panjang, sapanjang tali baruak, nomor 040507, Blok Mim, Perumahan Melati Indah, harum mekar mawangi sepanjang hari, dihiasi oleh embun pagi berseri-seri. Nah, masih adakah pertanyaan dari antum? Ah, ndak ado lai, Wan. Iyo, Wan. Khalas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, iko nyo mah. Ka manga tu nak model tu? Aden dapek kaba, waang nan mandapekkan daun silado-lado rimbo tu. Dek inyo satu-satunyo sajo tumbuah di tampeknyo. Kini waang sarahkan ka den. Oh, ndak bisa. Ndak bisa? Ndak bisa. Baiaklah kalau gitu. Alhamdulillah lah dapek lo dek bo daun yang dicari-cari tu. Eh, itulah yang ndak elok-elok tu lah, rampiang dirampok urang. Itu payah mancari dang dah. Yo, ambo ucapkan terima kasih banyak lah ka Uda, eh. Urang ambo tadi. Ah, caliak daun nah. Nah, nah. Ah, iko mah. Ah, kita ulah sakali dah, Kak, yo. Ah, ado telepon aja. Tahu no daun urang lah. Ah, beko lah ambo carito ka apak dih. Nah. Ko banyak keuntungan dek bo. Ang telepon lah sakali deh capek. Ang antan daun doh. Beko masiak lah tu, alo guno urang lah bantuak lah, waang lah bantuak lah, apo doh, masiak ah. Caliak lah, bibiang masiak, daun masiak lah beko. Capek tak? Ni, ka ambo telepon pulsa tak ado. Ah, dek tu doh. Ah, mau mangadu Pak Malin. Nah, ado. Ah, lah bisa pinjam HP Pak Malin tu dak? Lah ado pulsa. Ah, kalau pulsa sudah. Urang ayo lagu jo dak amang, HP tu isi pulsa tu. Eh, baru lah, ambo sadang. Baru aja, Pak. Cepet dah. Halo, assalamualaikum. Ambo mah. Salan, salan. Ko HP Pak Malin nan sate 3R tu nan ambo pakai, ya, pulsa ambo dak ado dah. Nah, inyo daun lah dapek dek ambo, ah. Ah. Jadi ambo tunggu se di siko, Wan Khalid. Ah, deh, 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 deh. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak, Pak Malin, ah. Ah, iyo. Pinjaman ambo HP. Iyo, iyo, hanyo minjam HP bisa, ambo nyo ko piti, ambo agiah dak ado. Ah, deh. Laris je lah, ndak, ah, Pak Malin. Amin. Ah, ambo misi anta buang aia ketek, tasasak nah. Alah, ah, bapak ambo tibo, bapak pai. Dah buang aia. Tak lamo ati anak adeknyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam, Wan Khalid. Tibo Wan Khalid, ya? Selamat malam. Selamat malam. Salam. Baa lah bangkunyo. Nah, ana hampir tajungkang ka balakang. Ibo awak jo urang Kutai, ambiak dulunyo dah. Jadi antum alah menemukan daun silado-lado rimbo alias daun do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Oh, lah dapek dah, ambo. Astagfirullah. Ambo sakali dah, mohon maaf, sakali dah. Ambo sakali tibo, ambo pai tadi. Iyo. Tak apa, tak apa, Pak. Ana maklum. Iyo, Pak, kito urang pitu urang Minang namo. Kabarek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Apolah kabarek namo surang tadi, ah? Naam. Naam. Ya, ana paham, Pak Malin keberatan. Ana juga mengalami setiap hari. Dan itu adalah nikmat. Kalau seandainya tak keberatan, wallahu a'lam bisawab, apa yang akan terjadi. Bu. Jadi, ba, di ambo tu, Wan Khalid, motor Yamaha tu. Jadi, ambo dapek dia. Nan daun lah dapek, ah. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sia ningga, Wan? Ningga, Wan. Ucapan itu tak selalu digunakan untuk orang yang meninggal, tapi untuk orang yang tertimpa musibah. Oh, itu ya. Ana tidak tahu dari mana ana akan mengatakannya kepada antum. Hah? Baa tu, Wan? Ana sudah berjanji akan memberi antum motor Yamaha. Betul? Tapi Allah berkehendak lain. Zauji, istri ana, telah menerima daun yang sama dari orang lain. Dan dia telah memberikan daun itu kepada orang tersebut. Jadi motor itu tidak ada lagi. Baa caritonyo, Wan? Wah, HP. HP juga sudah dicuri oleh maling. Entahlah dari mana dia tahu bahwa ana membuat yang seperti ini. Ya, belum, Pak. Jadi, ana sudah kejar itu maling, tapi kaki ana tapuruak, takalipuak, takilia, masuk sawah. Ana benar-benar ditimpa musibah. Alaku, maafkan ana. Baa caritonyo lai, Wan? Lopi, Mak, Bang. Entahlah dah. Lah ponek-ponek den mancari. Mujua sapanjang hari, malang sakijok mato. Antum tidak jadi dapat hadiah, tapi ana takut sekali dapat azab dari Allah Subhanahu wa Ta'ala karena ana sudah ingkar sama janji. Tapi inilah takdir, apa yang harus ana lakukan? Antum boleh tuntut ana, antum boleh ambil semua apa yang ana suka. Silakan lakukan apa saja. Antum boleh pukul kepala saya. Pukul. Adukan. Penjarakan ana. Tuduh ana sebagai penipu. Tahulah. Aduh, awak tu. Tak dapek ka dek awak, Wan. Musibah namo tu. Bak kecek Wan ko, eh. Malang sakijok mato, mujua sapanjang jalan, ah, malang tibo di kito. Aleh. Baa dah. Tak rasaki awak tibo tu deh. Ya, tapi ana benar-benar merasa berdosa wa bersalah kepada antum. Ya, tak dapek dah awak ni dah. Ka dicari bonang, ka ma ka dicari. Yalah, kok baa caro isuak cari Honda deh. Tapi, ana berjanji akan mengganti dengan sesuatu yang mungkin nilainya taklah semahal apa yang ana janjikan. Ana akan beri, ana akan kasih, ana akan kasih kabar. Sekarang ana permisi dulu. Jadi, Ya. Lelo, Wan. Maaf, ana. Eh. Ah, ya. Maafkan ana. Ya, Wan, bawa lah iko lu. Ibo lo awak. Tak apa. Eh, tak apa, bawa. Milan. Jazakumullah khairan. Ibo lo awak deh. Ibo lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, model itu cerito. Kalau itu tu, jan terlalu kalian renungi bana lai. Iya. Masalahnyo yang nomor satu dak itu doh. Tapi kito picayo kapado kadar baik, kadar buruk, Iya, hanyo kapado Allah. Ah, tu pasan ambo ka kalian, nan kalian renungi. Jan sampai masuak ka dalam ati lo tu. Ah, beko jadi masalahnyo. Betul, betul. Itu nan pertamo. Marusak keimanan jadi itu tu. Jadi itu nan pertamo ya, Pak Malin? Ah, itu ah. Nan nomor satu dak itu doh. Ah, lai jaleh tu. Iya, iya. Ako ambo salaku nan tuo nan mambagi nasihat kapado adiak-adiak, Pak. Iya. Lah, ambo permisi lo, ah. Eh, duduak, duduak. Ambo ka apo antah? Cari anu, cari aia antah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baliak dah. Pede-pede lah, ilu dah emang lah. Astagfirullah. Itu, Cik, ah. Lah. Alah. Kopi lah kosong lah. Tak ado lah, eh. Ya, tadi dia ciko menunggu lah. Eh, den dapek carito tadi, Cik, ah. Dah, dah. Dah tahu urang balantak tadi? Balantak di ma? Dakek simpang Arel tu nah. Honda Yamaha nan ka diagiahan ka waang tu, ah. Oh, tu. Ah. Urang nan dapek tu dilantak di tapi. Bilo? Tadi. Tu banyak. Tangga tapak kaki. Untuang dak waang dapek. Waang dapek kapalo tangga ni. Parah, parah. Andak dah nah. Wah, koncangnyo bawa Honda lah. Bujur je dia dak dapek. Sabana lah dapek hadiah godang mah. Bagus itu. Dak ado bandiangan godang nan lain ado, Cik. Model tu Allah kapado waang. Jadi Allah tu magiah bukti sabananyo mah. Iyo. Kalau Allah tu ndak pernah marugikan hamba-hambanyo. Benar. Harus basyukur ang tu, jadi dak lah. Iyo, kalau di nok mano ndak. Berarti waang sabana lah dapek hadiah. Yo, barupo hal yang ndak tanilai rogonyo dah. nan ndak bisa diboli, yaitu keselamatan. Allah sengajo membatalkan hadiah tu untuak waang sabananyo. Jadi, karano Allah ko ingin waang salamaik, makonyo motor tu ndak jadi ang dapekan. Ah, astagfirullah. Kironyo hadiah tu ndak selalu berupo benda. Iyo. Dan kegagalan tu ado kalanyo. Sebagai jalan untuk mendapatkan keselamatan. Sekali lagi, ketika perut Anda lapar, selera kurang, coba makan sate. Ini sate bukan sembarang sate. Nah. Anda kenal Bapak ini? Nah, Anda butuh sate yang lezat, Anda pecinta sate, datang saja ke Sate 3R. Di mana lokasinya, Pak? Simpang Congkong Sijangek. Simpang Congkong Sijangek atau Simpang Sijangek, ya? Ya. Kalau kita dari pasar, kira-kira 2 kilometer dari pasar, di sebelah kanan, arah Sungai Tarab. Tempatnya nyaman, rasanya enak, sekali mencoba, insya Allah ketagihan. Pelayanan juga ramah, seramah wajah orang yang punya sate tersebut. Pak Malin Panjang. Terima kasih. Ingat. Ingat. Ingat ya. Ingat ya. Pemirsa, jika kita berbicara tentang kegagalan, baik dalam usaha, cinta, dan apapun, kadang kegagalan itu bisa jadi suatu jalan yang akan menuntun kita kepada kebahagiaan, keselamatan, dan keuntungan yang melebihi apa yang kita harapkan selama ini. Menurut kita, kita butuh motor. Tapi menurut Allah, kita lebih pantas mendapatkan keselamatan. Maka Allah gagalkan kita untuk mendapatkan motor tersebut agar kita terhindar dari kecelakaan. Bukankah keselamatan jauh lebih berharga daripada motor, daripada harta benda? Ketika seseorang gagal dalam cinta, dia kehilangan atau dikhianati oleh orang yang dia cintai, maka dia marah, sedih, benci, dan bermuram durja. Padahal bisa jadi Allah memisahkan dia dari orang yang dia cintai agar dia bisa bertemu dengan seseorang yang lain yang memiliki cinta yang lebih hakiki, dan seseorang itu akan membuatnya jauh lebih berbahagia. Namun, hati-hatilah kita dengan sesuatu atau apapun yang telah kita dapatkan. Kita coba ingat-ingat kembali, apakah yang kita dapatkan itu kita peroleh dari hasil merugikan orang? Kalau yang kita dapatkan itu dari hasil menindas orang, merugikan orang, dan membuat orang lain teraniaya, maka bersiap-siaplah kita untuk mendapatkan kecelakaan, musibah, ataupun kerugian. Karena dengan merugikan orang lain, mengambil hak orang lain agar kita senang di dunia ini, itu sama saja bagi kita menulis surat undangan untuk memanggil datangnya bencana dan menghadirkan azab di akhirat kelak. Saudaraku fillah, semoga senantiasa kita selalu sabar dan berprasangka baik terhadap suatu kegagalan dan kerugian. Sebab setiap penyakit pasti ada obatnya, dan setiap kegagalan pasti ada jalan keluarnya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighul amri. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadir. Al-Quran Surat At-Talaq ayat 2 dan 3. Demikianlah pemirsa, semoga kehadiran film singkat yang sangat sederhana ini bisa menjadi bahan renungan untuk kita semuanya. Dan terima kasih, mohon maaf atas segala salah dan khilaf. Satu permintaan kami, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih, salam hormat kami, Jangek TV. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.